Angutit inersimassutillu piluanaarsaannermi pissartanngorniunneranni NP-mi unammersuarneq ingerlaqqimmat unammisussat tulliit piareersartutussaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Taakku unammissavaat avannaamioqatitik unammersuarnermi avannarlersaasut UB-83 Upernavimminngaanneersut. AQ-69-ermiut arsartussaat Atti Frederiksen unammineq ulloq siulleq peqataanngereerluni peqataaqqilermat taanna soorunami iligiit malugivaat. Thomas Geisler målip tungaanut ingerlatsilluaqattaartupilorujussuuvoq, taava ukua målimiittuusut marluk. Tassa Maligiaq Olsen aamma Norsaq Kortsen taakku arlaat isersimasuussanersoq aalajangerneqartannguatsiarpoq, arsariaaseq qanoq ittoq atorniarneraat aallaavigalugu Norsaq una siuaqataasarpoq. Johannes Nielsen ulluni siuliini målinik paarsilluaqattaarpoq. UB-83-ermiut arsartuini. Anføreriat Hans Johan Olsvig. Taanna aamma iligiinni malinniuteqartut ilagivaat. Paul Olsen aamma Daniel Jakobsen uani unamminermi aqutsisuussapput. Magnus Tvilling uataatungaani nakutilliisuussalluni assiliseqqaalaarallassapput. Avannaani anngunniunnermi Upernavimmiut normu femmitut inissinnikuupput, I-69 normu firetut inissillutik, T-41 pingajuattut avannaani inissinnikuusoq unnuup nalunaaqutaq arfineq-pingasunut arsartussaavoq. Kisianni ukua UB-83 aamma I-69 avannaani anngunniunnermi Avannaa Cupimi unammimmata målerpassuit isaasimasut tusaamanarpoq, takussavarput una unammineq allaanerusumik ingerlajumaarnersoq. Qularnanngitsumik soorunami aamma una tamarmik ilungersorfigisussaassavaat. Suu, tassa pointit eqqarsaatigalugit tamarmik suli pointinnannikuunngillat, I-69 aamma UB-83 isertitat aallaavigalugit UB-83 uani pulje to-mi normu firetut ullumikkut unamminissat sioqqullugit inissisimagallarput. Takussavarput una unammineq naammassippat kikkut pingasunik pointinnakkumaarnersut imaluunniit tamarmik ataatsimik pointinnallutik naligiinnarumaarnersut. Tassa ukua imatut inissikkiartortoqarpasikkamik ukua unammisut arlaat tassaajumaartut normu ni-nngorniunnermi unammisussanngortut, taavalu ukunani inissilluarnerit normu syv-nngorniunnermi unammisussaassallutik. Takanna piareeriartorput Nukannguaq Frederiksen, I-69-ip anføreria. Piareerpoq. Unammineq tassa aallartippoq Mette Frederiksen. Nukannguamut Attimut uterteqqillugu. Sinaaniit UB-83 aallartitsissaaq Jens Olsvig. Kipip arsaq inissilaarinnarallarpaa Hans Johan Olsvigimut isumagisassanngorlugu. Aamma periarfissaarujussuartut Thomas Geislerimut. Aamma isertutut nalunaarutigineqarpoq sekundit 24 ingerlareeginnartut. Aap. U-69 isertitaa siulleq. Thomas Geisler isertippaa. Sakkortoorsuarmik. Sinaaniit U-69-ermiut arsamik aallartitsissapput. Takanna piareerpoq Bror Olsen. Aamma taamatut målerpassuarnik avannaani unammineqartut takussanerluta. Pissanganarpoq aamma taanna. Aamma uani ila unammersuarnermi peqataasut. Inissiffissat marluk kingulliit pillugit unammineq soorunami perusuttanngeqaat, taanna normu 9-erniunnissaq. Aap. Tamarmik perusussanngeqaat uku unammisuusut. Johannes Nielsenip siumut tunniutaa iluatsinngimmat Maria Olsen. Thomas Geislerimut. Bror Olsen. Målit uniorujussuarnagit. Aap, napasuaq Hans Johan Olsvig isertitseriaraluarpoq. Målimiittuusumik tunniuteqqinneqarsinnaanngilaq, taamaattumik tunuartipallappoq Johannes Nielsen. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq Kim Tue Krim inissiisinnarluni. Kakkaak. Uaniit nusinneqarpoq, dommeri siggartussaassaaq, aamma qanoq pisoqarnera Daniel Jakobsenip ulaqqimaaqqaaramiuk uuma pisup arriilissillugu takutitatta. Siornatigut pisoq uani frisparkernermi pissutaalerunnguatsiarpoq. Thomas Geisler. Sakkortuvoq. Suu. Aana periarfissarsinnguuleraluarput UB-83-ermiut. Kivioq Geislerip iluatsinnguakkaluarpaa. Qanormita una uineqassava? Nuka Petersenilli tunniuteriaraa iluatsinnagu. Kisianni tassa I-69 måliinut UB-83 qaninngorniartupilussuugaluarpoq. Periarfissatuannguit maannamut takkuttut minutsit ataasiunngitsoq ingerlareeginnarsoq, sekundit 24 ingerlareersut. Isertitsisua aajuna Thomas Geisler. UB-83 aamma soorlu I-69 qanillillugu assersuiniarsarigami taamaammat. Annerusumik taakkua arsaq ingerlannerullattaavaat. Kisiannilu immaqa assigiipajaarpoq maannamut. Aap. Ila. Taamaammat naligiiffioriaannaarpasittorujussuuvoq. NIU piluatsinngitaa qanormita Upernavimmiut atorluarniassavaat. Arsaq qaniartortoq illersorluaannarpaa Bror Olsenip. Atti Frederiksen maanna aamma isersimaqataaqqilerpoq. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Atti Frederiksen. Tassanngaanniit isileriarsinnaanngulingajakkaluarpaa. Minutsit sisamat siulliit ingerlareerput. I-69-ip maannamut siuaqqassutaa måli ataasiusoq Thomas Geislerimit isertinneqarpoq. Una periarfissannguutingajavikkaluarpoq Kim Tue Krim. Arsaq sinaatigut anisinneqarmat UB-83 aallartitsissaaq. Abel Petersen. Takanna piareerpoq. Aamma attoqqallanneqarpoq I-69-ermiunit. Taamaattumik teqeqquaniit takanna aallartitsissaaq Jens Olsvig. Taannali Hans Johan Olsvig isumagiumaarpaa. Upernavimmiut periarfissarsiortuarsinnarput. Aputsiaq Petersen qanormita. Ja Jakobsen. Malinneqarsoraluni. Aap. Aamma tassa qanillilluaqattaaramikkit Upernavimmiut I-69-ermiut arsartut arsamik tigusiniariartut. Imatut tunioraannissamut periarfissarsiorujussuaqattaatinngillat imminnut uku unammisut tamarmik. Markus Jensenip arsaq tallimanik attoraluarpaa dommerili sigganngiinnarluni. Qutsiakkut tunniussaa iluatsinneqangajaavippoq. Nukannguaq Frederiksen. Taamaasilluni periarfissarsingajavikkaluarpoq. Bror Olsenip siumut. Nukannguaq Frederiksenimut. Markus Jensen maannakkut isersimaqataavoq aamma. Sanngaanniit iserteriarsinnaanngulikkaluarpaa. Kianiikkami Atti taanna pilerinarluni tunissallugu. Minutsit arfinillit siulliit ingerlareerput. Målertortik aamma iserteqqippaat. Arsaq taamaattut Thomas Karlstrømip piukkunnarluaramik. Suu. I-69 pisartitai. Takkigami. 2 meteriugami. Imminnut qassiuit. 2 meter, ja. Suu. Aajuna. Tassa torrallerpaat. Thomas Geisler. Arsaq tigutsigu tuumamut. Suu. Aamma isumaqatigiissunerput taava. UB-83 qanormita iserteriarsinnaava? Uanili aamma iluatsinnagu. Leo Jørgensen, qanormita periarfissarsileraluarpoq. Aammalu isertillugu. Aajuna nammineq nuummillugu ingerlateqqilaaginnarlugu. Leo Pedersen Jørgensen. Minutsit arfineq-marluk siulliit tassa ingerlareerput. Takanna aamma Upernavimmiuni isersimaqataavoq Nikolaj Petersen, nummer 6-imi kiatilik. Aajuna aamma periarfissaq. Taannali Johannes Nielsen piareersimaffigivaa. I-69 aqagu unamminerit aallarniutaasut naggaserlugit T-41-mut unammisussaavoq. Taanna unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaavoq. Sinaaniit I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput, Bror Olsen. Aajuna Thomas Geisler periarfissarsioqqilereerpoq sinaaniillu arsap aallartinneqarsinnaanera angullugu. Aamma sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Aputsiaq Jakobsenip arsaq inississinnarlugu. Una tikeriarneqarnermini akunnattuugallanneq arsamik annaasaqarnermik kinguneqarpoq. Kaaleeraq Jensen maannakkut aamma isersimaqataavoq I-69-ermiuni. Iserteriarneqartoq målit napasuat eqquinnarlugu Kim Tue Krim. Aajuna nangiinnavillugu målimiittuusoq avaqqulluaraluarpaa. Målimiittuusoq I-69 arsamik aallartitsissaaq. Una periarfissangaatsiarsuanngoraluartoq. Maligiaq Olsenip asserluarpaa. Maanna aamma Upernavimmiuni isersimaqataavoq Johannes Thorleifsen nummer 8. Olsenip iserteriaraa iluatsinngimmagu. Upernavimmiut maannakkut periarfissarsioqqilerput. Aajunali periarfissaq nutaaq aappalumi iluatsillugu. Olsen. I-69 isumaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Noah Olsen. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq. Uminnissaq sioqqullugu arsaannermi. UB-83 aamma målmandi aappaa iserpoq. Aap. Kisianni uku I-69-ip isertitai amerlanerit iliuuseqarfigiuminaattumik isernikuupput. Qanoq una målimiittuusoq atorniarsimanerpaat. Teqeqquaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Imminut kissaatigerpasikkamiuk paarlanneqalaarnissani immaqa. Aajuna periarfissannguutigaluarpoq. Aamma nammineq suli periarfissarsiorpoq. Taannali Maligiaq Olsenip aamma asserluarpaa silaanni periarfissaq. Oj, UB-83-ermiut isertitaat siulleq. Hans Johan Olsvigip isertippaa. Anføreriata. Thomas Geisler. Periarfissarsiorpoq. Tunilluataaqalugu. Assut. Ilimi. Målip tungaanut aallarsartoq. Nummer 22. Lars Peter Samuelsen. Tuneriagassaarutipajaarlugu arsartut arlallit ataatsikkut tikikkamikkit taamaallutik I-69-ermiut sinaaniit aallartitsigusinnaanissartik angugaat. Periarfissarsiornialersoq Thomas Geislerip uani asserluarpaa. Asserluartortaattut taasinnaannguatsiarparput. Thomas Geisler. Tassa taamaannamut. Assersuinermi aammalu isertitseriarniartarnermi isertitat marluk måli isertitsissutaasua, tunniussaq isertitsissutaasua ataaseq. Aap. Aammalu målit saanni illersuinermi aamma suliangaatsiarsuarpoq maannamut naammassereerlugu. Atki Frederiksen maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Atti siornatigut I-69-ermiuni sinniateqarnerujussuulluni Isersimasarnikuugaluarpoq ukioq manna pissartanngorniunnerit naggataarneqarnerani imatut. Unamminerit aappaanni maannakkut aatsaat peqataanermini imatut suli malugeteqarujussuanngilaq. Aana, periarfissannguulluaraluarpoq. Angumeqqarluinnarpaali Maligiaq Olsenip. Aajuna. Jens Olsvig ajunngivissumik isertitseriaraluarami. Tamarmik ataasiarlutik frisparkertitsipput maanna muminnissap tungaanut minutsit qulingiluat sekundillu 35 amigaataasut, naa, minutsit arfineq-pingasut sekundillu 26 amigaataasut. Saariataarneqarput. Suu. Aamma suli ingerlateriaqqinnissaanut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Teqeqquaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Anførerit Hans Johan Olsvig. Markus Jensen. Maanna aamma isersimaqataavoq. Leo maannamut ataseraareersoq aamma isersimaqataaqqilerluni. Una målimiittuusup siulliuffigivaa. Johannes Fisker maannakkut UB-83-ip målimi isersimasuupput, imaana Johan Simatilini kujassisimasut. Aappaa Nielsen, aappaa Fisker. Johannes Jørgensen målimiilluarnerusaarpoq. Målit saanniit U-69 arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Leo. Unamminerit aqagu ingerlaqqippata UB-83 IT-79-imut unammisussaavoq. Taava I-69 aqagu T-41-mut unammissalluni. Avannaani angunniunnermi normu tre-nngorniunnermi taakku unamminikuupput, T-41 taamanikkut Avannaa Cupimi bronzennattuullutik I-69-imut ajugaapput. Aqagu kikkut ajugaasuujumaarnerat takujumaarparput. I-69-ip T-41-llu unamminerat aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissaaq. Kisianni unnugu unamminerup qanoq naammassiumaarnissaa eqqarsaatigalugu uanga puljeminngaanniit kikkut semifinalimut anguteqataasinnaanissaat eqqarsaatigalugu T-41-p I-69-imut qanoq inissikkumaarnissaa aamma apeqqutaaleriaannaavoq, taamaattumik pulje to-mi kikkut semifinalimut IT-79-imut anguteqataassanersut. Imaassinnaavoq aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unamminerup aallartittup naammassinissaata tungaanut tamanna qanoq inissikkumaarnersoq utaqqineqaqqaarallartariaqarsoq. Tassa. Målit. Uniorlugit isertitseraluarpoq Jens Olsvig. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissap tungaanut. Periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarigaluarpaat aamma målip saannguanni Liu periarfissaagaluarpoq tunineqarsinnaalluni. Aarit, Jens Olsvig. Iluatsinnaguli. Utti Frederiksen. Arsaq kiviallalaaginnarlugu iluatseriaraluarpaa. Målimiittortik isertitseriarnissaanut periarfissarsitigalluinnaqqissaarpaat. Minutsit tallimat sekundit 15 amigaataapput muminnissap tungaanut. N-85 pillersuisartut immaqa tamassi erinagissarput. Ippassaq unammineq qanorluunniit ingerlagaluartoq. Nikallavigeqalutik N-85-imut illersuillutik nipiliorluarnikooqisut sungaartunik kiatillit suli isaanngillat, unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammisussaapput N-85 Narsaq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq. Taanna aamma unammineq isiginnaartut tungaanninngaanniit nipiliorfioriaannaavoq. Thomas Geisler. Målimiittuusorli Johannes Fisker aamma inissisimalluarpoq. Qanormita una naammassissavaat. Alla. Tuniinnavigaakkaluarpaa UB-83-ermiut aana. Tunuusaariallaataa kimmimmik ingerlateqqeriaraluarpaa iluatsinnaguli. I-69-ermiut anfører Nukannguaq Frederiksenip. Thomas Geisler. Sakkortuallaamik sakallugu arsaaraa dommeri naliliivoq. Teqeqquaniit UB-83. Arsamik aallartitsisuussaaq. Minutsit sisamat sekundillu 12 taamaallaat amigaataapput muminnissap tungaanut. Isiginnaartut inissaat issiavippassuit maannakkut uumaassi pisigisat assiliiviit sammiviat taamaakkami tappikani qulaaniit arsarfimmut assiliiviit isigisaat ersarinnerusarmik taamatut inissiisoqartarami, kisianni uku assi isigisatta tunuanni isiginnaartorpassuaqalereerpoq inissivik. Uani naalliisoqarpoq. Allarterisoqaqqaalaarallassaaq. Iserteriarneqarsinnaalluarpoq uani isertitseriallarpassuk. Inissillualaanersoq kisianni aamma Thomas Geisler måli saavanut inissikkami portusoorujussuuvoq. Hans Johan Olsvig. Sakkortuumik uanngaanniit isertitseriarsinnaavoq. Aamma misilikkaluarpaa. Aappassanik. Aamma iluatsinnagu. Team timeout. U-69-ermiuninngaanniit piumasarineqarpoq. I-69-kkormiut qanormita oqaloqatigissappat. Imanna pressererujussuanngillat assorujuk. Siguniarsarivissunngilaq taamaammat aamma ilissi arsarneq qissitiallalaarlugu qasuersernerusumik arsarneq aqunniarsarilaarlugu ilaa. Iseqattaartut taakku suli iseqattaassapput. Sukkanerusinnaavoq artitaajaannerput. Ilaa kukkumut ingerlaannaq anilluta. Målmanderput una. Uanga piumasara utoqqatserpunga. Kisianni arsarneq ajoquteqanngilaq, ajoquteqanngilaq, taakku ilaa. Kisianni suli piumaqqinnerugutta måli ikaliallaq ilaqqilaartigit. Paarlaan ilasariaqarpugut. Paarlaattoqarniarpa uani. Taktik eqqarsaatigalugu imatut imaqarujussuanngikkaluamik taamaattoq. Una suli sukataarnerunissaq ujartorneqarpoq målit isertinneqartut. Tunioraateriaatsit qanoq ittut uani annerusumik eqqartorpallaarnagu kisianni sukataarnerunissaq eqqartorneqarpoq. Allarterisoqaqqaalaarallarpoq. UB-83 paarlaasarfiata eqqaani ima oqaloqatigiinnerup nalaani imertut ilaat kusersimagami. Scorelertoqarpoq. Aamma assimagunanngikkaluarpoq. Ilaa. UB-83 målimik saanniit aallartitsissaaq Johannes Fisker. Aallartitsereerpoq, minutsit sisamaajunnaarput muminnissap tungaanut. Kisianni aamma UB-83 målinik qaninnguullattaaraluarpoq. Ilaana. Iluatsinngilaaginnartarpoq. Makkua una periarfissaq aamma målip tungaanut ajunngitsumik aallaraluarpoq. Maligiaq Olsen muminnissaq sioqqullugu suliassaqalaaginnaavippoq. Taamaammat aamma qilalersimagami una timeout piumasarisimarpasippaa. Assa. Ataasermi taamatut iluatsippaat Thomas Geisler isertitsisillugu målimiittuminngaanniit qutsiakkut siumut tunniussaq. Hans Johan Olsvig. Assa. Isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. UB-83 marloraartillugu I-69 maannamut tallimaraaqqasoq. Aajuna. Saamimminik. Arsaq eqqorlualaavippaa. Mål nikingassutaasut pingasunngorput. Taama målinut qaninnguullattaatigisut takujumaarparput mumereernermi UB-83 taamatuinnaq ingerlaniarnersoq ateqallarterneqalaarallartussaassooq Orluffiup nalaa masakkami. Allarteriartut pinaarianngipput uangaarpallariallaata. Kingungaatsiartarpummi aamma arpangaatsiarfiusarami futsalimi arsariaaseq. Suu. Arsallu aamma siulliuniuffigineri timi atorlugu pisarmata. Kiaguttoqangaatsiartarpoq. Una iligisamik toqaarsivallaanngilaq. Suli UB-83 periarfissaqarpoq I-69 taamatut målip pingasuni siuaqqanerata allanngorteriarnissaanut. Aap. Qaninngooqattaartupilorujussuuppummi I-69-ip måliisa tungaannut. Una qanormita naggasissavaat. Thomas Geisler atuarluarpaa. Sunamita atuarami. Leo Pedersen Jørgensen. Periartoq Upernavimmiunit arsaq anisinneqarpoq. Sinaaniit minutsi ataaseq sekundit 46 amigaataasut. I-69 arsamik aallartitsissaaq. Mette Frederiksen. Noah Olsenimut. Suli tassa mumereernermi UB-83 allanngoriarnissaanut periarfissaqarpoq una. Naalliisoorneq imaluunniit sakassineq frisparkiusutut miilerneqarpoq. Frisparkertitsinerit sisamaat. Uminnissaq sioqqullugu. Teqeqquaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Abel Petersen. Tunniussuoq. Minutsi ataaseq sekundit 16 amigaataapput. Muminnissap tungaanut. Tassa ullumi unammineq siulleq malinnaaffigisarput tassaavoq Young Guns Futsal-aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq, Young Guns Nuumminngaanneerput. Tassani Young Guns ajugaapput qulingiluaraarlutik, SAK pingasoraartoq. Sinaaniit Hans Peter Kleemann. Aallartitsivoq. Taassuma tungaaniit anføreriat Hans Johan Olsvig ataasiarluni isertitsereerpoq. Aammalu matassanngaanniit isertillugu. Målit nikingassutaasut taamaalillutik marluinnanngorput. Attraasilerluartaqattaarpaa. Attip attoramiuk. Aap. Uniuleraluaraa kisianni isimmitsisoq taanna isertitsisuusutut. Taaneqartussaassaaq nikorfaannartoq eqqoramiuk arsaq. Unammitaa. Qanooriaraluarpaa. Mumereernermi arsaannersoq eqqarsaatigalugu Upernavimmiut una qiiallaatigiinnariaavaat, målini nikingassutaasut marluk minutsit 20 iluanni allanngortinneqarsinnaalluarput. Aamma arsamik siumut ingerlassaqattaarnerat eqqarsaatigissagaanni suli taamatut ingerlaqqissinnaassagunik, isertitseriarnissamut periarfissarsillattaaqqeriaannaapput. Ala. Sekundit 28-annanngorput muminnissamut. Aamma arsami siulliuniuttoqarnerani Nateq masakkami. Aamma ullup sinnerani unamminerit naligiiffiuseqattaartussaassanguatsiaramik. Nagdlunguaq B-67, T-41, N-85. Allarterisut suliassaqalaaginnaavittussaassanguatsiarput. Tassa pinngitsooratik ilungersorfiusussaassappat aamma. Ilaana. Qilanaarnarpoq aamma unamminerit tulliuttut aamma uku unammineranni minutsit 20 kingulliit. Qilanaarnarput aamma. Suu. Malinnaaffigissallugu qanorluunniit pisoqarsinnaammat. Uani arsaartittarneq qanormita pissava, I-69-ip periarfissarsissutigigalluinnaqqissaarpaa. Johannes Fisker periarfissami aalisaleraluarami. Tassalu minutsit 20 siulliit ingerlareerput, I-69 tallimaraarpoq, UB-83 pingasoraartoq, minutsit 10 missaanni oqaloqatigeereerpata, Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput.